My dear brothers and sisters in Christ, our celebration of Christmas this year is certainly unique and full of meaning. We are celebrating Christmas under the beautiful and grace-filled spirit of the recently concluded Synod on Synodality. If we recall, the message of synodality is one of communion, participation, and mission. And this is what Christmas is all about. God, out of His goodness, willed to be in communion with us, concretely, in time, in place, in history. The Son of God became man and became one of us in all things except sin. And His communion was manifested in being with His people, teaching them, doing wonderful miracles, and above all by offering Himself in love. There is no greater expression of communion than to lay down one's life for one's friends. We are called to participate in joy. We are all called to come together, wonder at the birth of this child Jesus. All of us are called, rich and poor alike. And let us recall the first one who participated in this joyful event are the poor shepherds. You and I, we as church, are continuously called to participate in singing Gloria in Excelsis Deo. Yes, Christmas doesn't remain in the crib. Jesus was sent for a mission to bring the good news of our salvation. And we participate in that mission, absorbing and appropriating and embracing the mystery of this child born in Bethlehem to express God's love. We are also called to spread this love to others by our good deeds, our charitable actions, above all by our selfless love for one another. This is what Christmas is all about. It is a community event, a community experience, a community filled with love. May this season of Christmas inspire us once again to love the church, to serve the church, and above all, as church, to proclaim the glory of God. Merry Christmas to all of you. Happy New Year, and may God bless you in a manner He knows best.
Diyos marahay na aga po sa Indogabos mga tugang, kaiba kan sa tuyang mga pamibi asin mga dulot para sa Santa Misang ini. Ito po, iyo po ini ang mga intensyon para sa tuyang banal na misa. Mga pasasalamat, enot, in honra kay Papa Jesus ni Natividad Pasibi. Pasasalamat man, dulot kang mga minasunod, Carla Fabul, De Ramos family, Mr. and Mrs. Carl Nocos, San Antonio Diagnostic Laboratory Incorporated, Stephanie C. Barameda, Zenaida Alcana and family, Mr. and Mrs. Deogracias B. Pitogo and family, Raquel Tan, Mary Ann Hernandez and family, and pasasalamat asin petition ni Edrigo. Mga petition man para sa mga minasunod, enot, for healing and recovery of Emelina Ramos. Sunod, for healing ni Jing M. Asor, asin for healing ni Nestor Villanilla. Para man ang Santa Misang ini sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, Virginia asin Jose Sr., Andres Sr., Nonito, Eleuterio asin Remedios, Iniego asin Magdalena, Ludovico asin Alice, Marlan, Christina, Glenn, Baby Boy, Brian, Abraham, Celiosa. Asin duwang intensyon para sa gabos na kalag sa purgatorio. Ngunyan po, December 24, aldaw para sa mga paratukdo, asin mga nasa media. Ngunyan, iyuman ang huring aldaw kan sa tuyang misa di Aguinaldo. Ipamibi niya to na pakusugon sa aldaw na ini, ang espiritu nin maugmang paghalat, kan pagdatong kan kagurangnan. Ipinapahayag sa pamibi sa pagpuon, Jesus na kagurangnan, madya asin paghumare, dai ka na mahaloy. Ang sa tuyang may celebrante mayor asin predikador, iyo si Reverendo Padre Zeno Sparks. Matindog na po kita sa pagpuon kan Santa Misa.
Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamuot kan Dios asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Susuluan na ang ikasyam na kandila ni Miss Rosita Barzaga and family. Ang ikasyam na kandila, simbolo kan satong pag-arang, na iwaras sa satong puso ang biyaya, nin maugmang pag-ako kay Jesucristo na satong paraligtas. O Diyos, kaglalang asin kagtubos ning katawohan, binuot mo ang si imong berbo manitawo sa tulak ni Birhen Maria, kahiraking hinanyuga ang samong pamibi, tanganing ang sa imong bugtong na aki na nikisumaro sa imong pagkatawo, papakanugoon kaming makisumaro sa iyang pagka-Diyos. Hulin man sana kay Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki na kaiba mo asin ang Espiritu Santo, nabubuhay asin naghahadi sa rong Diyos sa kapanahonan ka mga panahon. Amen. Amen. Mga tugang, ako untaan sa itong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kang mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na apo ipamibi sa kaguranan tang Diyos. Maherak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa itong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkor. Amen. Murawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, kung marahay ang buo, umami ka, rinurukyaw mi ka, umami ka, pinapamuraway mi ka, salamatan mi ka, dakula mo kamurawayan, kaguranan na Diyos, ating langit nun, Diyos amang makakamhan. Rangnan aking bugtong Jesucristo, na Diyos, Cordero kan Diyos, aki kang Ama. Ika na napapala kan
kami. Kasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan oron. Jesu Cristo, Kaiba, al Espiritu Santo, sa kamulawayan ng Diyos Ama. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, pakipanuakan sa imong grasya ang samong mga isip, tanganing kaming nagmimibid sa pagbareta kan anghel, kan pagkanitao ni Kristo sa imo aki, madara sa kamurawayan nin pagkabuhay liwat, huli kan sa iyang pagtios asin krus, huli ki Hesu Kristong kaguranan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Pinagmawot ni Hading David na magpatukdok nin templo para sa Diyos. Alagad ipinahayag man kan Diyos na an sa iyang pagmawot, iyo ang magpatindog nin templo na dai marurumpag, sarong kahadean sa pamamayo mismo ni David. Susog sa Ebanghelyo, ini ang kahadean na papamayuhan man ni Kristo. Ang salmo responsoryo iyo ang sa tungawit, nin pag-umaw, nin huli sa karahayan nin Diyos sa sato. An enot na babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat sa libro ni Samuel. Kan si David na pamugtak na sa iyang harong, asin sa pagtugot nin kagurangnan, nagpahingalo ang gabos na kaiwal na nakapalibot sa iya. Anhade nagsabi kay Propeta Nathan, Hilnga, nag-eerok ako sa harong na sedro, alagad an arka nin Diyos nasa tolda. Si Nathan nagsabi sa hade, Paduman asin gibuha kung ano ang nasa isip mo, taan kagurangnan yaon sa imo. Alagad kan banging ito, ang tataramon nin kagurangnan uminabot kinatan. Lakaw, asin isabi mo ki David na sakong surugoon, ini ang tataramon nin kagurangnan. Igigibo mo ako nin harong na pag-eerokan. Kinuata ka sa lantad, duman sa pag-ataman kan mga kamero. Ginibot akang pamayo nin sakong banwaan na Israel. Kaibahan mo ako sa gabos mong pakilaban. Pinuho ko sa atubang mo ang gabos mong kaiwal. Tatawan takanin bantog, siring kan bantog na pinakadakulang tao sa daga. Tatawan ko ning eerokan ang sakong banwaan na Israel. Diyan ko sinda ibubugtak, diyan sinda mag-eerok, asinda isinda pagpapasakitan kan mga maraot na tao, siring kang nangyari kang ako nagbugtak nin mga hukom sa sakuyang banwaan na Israel. Tatawan ko sindanin kapahingaloan sa gabos nindang mga kaiwal. Gigibuon ko kamong dakula, an kagurangnan mapagibunin harong para sa indo. An sa imong harong asin kahadean, masarig sa atubang ko, asinan sa imong trono, magdadanay sagkod paman. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa kuyang aawiton sagkod paman, an pagkamarahayon nin kagurangnan. Aawiton ang salmo. Sagkod paman.
Aawiton ko sagkod paman an sa imong pagkamuot kagurangnan. Sa gabos na panahon, irurokyaw ko kan nguso ko an sa imong katotoohan. Aram ko na ang pagkamuot mo magdadanay sagkod paman, nan sa imong katotoohan masarig, masarig siring sa kalangitan. Ako nakipagtipan sa sakong pinili. Ako nagsumpa ki David na sakong surugoon. Tutugdason ko ang kahadean mo sagkod paman, an sa imong trono para sa gabos na panahon. Masabi siya sako, ika ang sakuyang ama, sakuyang Diyos, gapo nin sakuyang kaligtasan, siya danay na sakuyang namumutan, para sa iya magdadanay ang sakuyang tipan. Sosog ki San Pablo, ang kaligtasan na dara ni Kristo buot niyang maiwaras sa gabos na tao. Sa pagirumdum niya to kan sa iyang pagkamundag, lugod kita gabos mag-ako nin kaligtasan, asin madara sa iyang kahadean. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Pag umawon siya na nagtataong kusog sa saindo na mabuhay kamo susog sa marahay na bareta na sa kuyang ibinalangibog, susog ki Kristo na sa kong ipinagrorokyaw. Siya ang kapahayagan kan misteryo na natatago sa panahon na daing kasagkoran. Alagad ipinahilingon niya na panahon, susog sa nasasabi sa mga kasuratan. Sa kabuotanin Diyos na daing katapusan, ipinapamidbid sa mga pagano, tanganing sinda kumuyog sa pagtubod. Diyos sana ang madunong huli ki Kristo, pag umawon siya sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po kita sa pagrokyaw kan marahay na bareta. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan.
An anghel na si Gabriel sinugo nin Dios sa banwa nin Galilea na an ngaran Nazaret. Sa sarong daraga na ipapaagom sa sarong lalaki na an ngaran Jose sa pamilya ni David. Asin an ngaran kan babae Maria. Naglaog ang anghel asin nagsabi ki Maria, tara pano kanin grasya, an kagurangnan yaon sa imo. Si Maria natikbahan, pakadangog kaining mga tataramon, asin pinag-isip-isip kung ano ang buot sabihon. An anghel nagsabi sa iya, dai ka matakot Maria, huli ta nagkamit kanin grasya sa Dios. Mangingidam ka asin mangangaki nin lalaki na sa imong ngangaranan na Jesus. Siya magiging dakula, aapodon na aki nin urog kahalangkaw. Ang trono ni David na sa iyang ama, itatao sa iya nin kagurangnan, maghahadi sagod paman sa harong ni Jacob. Asin ang sa iyang kahadean daing kataposan. Si Maria nagsabi sa anghel, paanong mangyayari iyan kung dai akong midbid na lalaki? Ang anghel nagsimbag, ang Espiritu Santo mahilig sa imo asin lilindungan, kakan kapangyarihan nin urog kahalangkaw, kaya ang banal na mamumundag aapodon na aki nin Diyos. Oya si Isabel na sa imong pinsan, sa iyang pagkagurang nangidam, asin an inaapod na bawas na sa ikaanom na bulan na. Para sa Diyos, mayo nindai mahahaman. Si Maria nagsabi, oya an oripon nin kagurangnan, mangyari sako siring sa imong itinaram. Asin binayaan siya kan anghel. Ini ang marahay na barita nin satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Diyos maray na agaman po, Father. Mga tugang ko kay Kristo, oras na lang, Pasko na. Malapit na po ang birthday ni Jesus. Nandoon lang sa pintuan, malapit na. Konting tiis na lang po. Siguro ang iba sa atin ay nag-iisip na kung ano ang ihahanda para sa Noche Buena. O kaya, anong klaseng regalo na ibibigay sa ating mga friends. At lalong-lalo na po, piniprepare na natin ang ating bahay para sa mga bisita. Kaya nga, ang sabi ng mga banyaga, mga foreigners, na ang Pasko dito sa Pilipinas, dito sa atin, ay ibang-iba talaga. Talagang mapi-feel mo yung Christmas. I really experienced kasi I was in Italy for more than 20 years. Doon ako naging misyonaryo, nag-aaral para maging padi. Talagang ibang-iba ang Pasko ng Pilipino, natin mga Pilipino. Mga minahal kong kapatid, ang tema ng ating mga pagbasa ngunyan ay walang iba in English, is the dwelling place of God, ang tirahan ng Diyos. At ito po makikita natin lalong-lalo na po sa ating unang pagbasa at sa ating Ebanghelyo. Actually, God is omnipresent, isa sa mga attributes
ng Diyos. Hindi po siya subject ng space. He is not subject to the space, to space. So He is present everywhere. Pero tayo, mga linalang creatures, we are subject. Kaya nga, nandito tayo ngayon, wala tayo doon. Nandoon tayo, wala tayo dito. But we creature, we need a proper place in order to worship God. And we called it, tinatawag natin, bahay ng Diyos. Ito, bahay po ito. Saan tayo ngayon? Bahay po ito ng Diyos. House of God. Sa ating unang pagbasa noong si Hari David ay panatag nang nakatira sa kanyang palasyo. Para po bang nakonsensya siya? Dahil ang ganda ng kanyang palasyo, gawa ng pinakamagandang kahoy na cedar. Samantalang ang arka ng Diyos ay nandoon lamang nakatira sa isang tulda. So para po bang nakonsensya siya? So gusto ni Haring David na gagawa ng isang bahay para sa arka ng Diyos. At narinig po ito ng Diyos, yung desire, yung gusto ni Haring David, narinig ng Diyos. Ngunit, ang pagnanais ni David na gagawa ng templo para sa kanya, ipinahayag ng Diyos na mayroon siyang mas malaking plano para sa kanya, para kay Haring David. Hindi na dapat gawin ni David na magtayo siya ng isang templo. Ang Diyos ay magtatayo ng isang bahay ni David. Ibig sabihin po, na bibigyan si David ng line of descendants, linya ng mga inapo that will last forever. So nakita po natin mga kapatid, yung desire ng tao, alam na alam po ng Diyos. Kung will ng Panginoon, may mas malaking plano. Kung anong gusto mo, may malaking plano pa ang Diyos para bawat isa't isa sa atin. Mga minahal kong kapatid, ang gusto pala ng Diyos na nandyan siya sa puso mo at sa puso ko. Hindi lang dito sa templo niya, hindi lang dito sa simbahan. Kung hindi gustong-gusto ng Diyos na nandyan siya sa puso ko at sa puso niyo. Alalahanin po natin mga kapatid, we are the living temple of God. In virtue of our baptism, we are the living temple of God. Kaya nga, huwag na tayong hahanap pa ng iba. Siya na ang sa puso natin. Ang ating ebanghelyo ngunyan ay ang tungkol sa pagpahayag ng pagsilang ni Jesus. The Annunciation of the Lord. At masasabi natin na ang ating main actress ay walang iba si Maria, si Mama Mary. Sa kanyang anak na si Jesus, natupad ang pangako ng Diyos kay Haring David.
sabi ng ating unang pagbasa, I will raise up your ear after you, sprung from your loins, and I will make his kingdom firm. Dahil po sa perfect yes ni Mama Mary, hindi lang po presensya ng Diyos ang nandoon sa kanyang puso, kung hindi yung Diyos mismo ay naging tao sa sinapupunan ni Mama Mary. Ito po ang tinatawag nating mystery of incarnation. The second person of the Holy Trinity became man in the womb of the Virgin Mary. Jesus dwelt in the womb of Mary for 9 months. So masasabi natin mga kapatid na si Mama Mary ay totoong arka ng Diyos. In the Old Testament, sa Lumang Tipan, yung arka ng Diyos ay nandoon sa yung Holy of Holiest, yung box, no? Tinatawag natin. Pero very special siya. In the New Testament, sa Bagong Tipan, si Mama Mary ang tunay na arka ng Diyos dahil nandyan sa Kanya si Jesus, sa Kanyang sinapupunan. The second person of the Holy Trinity ay naging tao. And in this morning, my dear friends, ano po ba ang matutunan natin sa ating mga pagbasa? Lalong-lalo na po sa ating Ebanghelyo. In this morning, the Blessed Virgin Mary is inviting each one of us, isa't isa sa atin, that we also, tayo din, maging worthy dwelling place of her Son, Jesus Christ. Kasi sinabi ni San Pablo, mga kapatid, tayo ay templo ng Diyos at naninirahan sa atin ang Kanyang Espiritu. At ito po ang gusto ng Diyos, na tayo mismo ay maging living temple of God. Pero minsan mga kapatid, hindi po natin nirerespeto ang ating sariling katawan at ang katawan ng ibang tao. Kaya nga mga kapatid, my dear friends, bawal titingin ng katawan ng ibang tao, dyan sa YouTube, dyan sa Google, dyan sa TikTok and another social media platform. Kasi pag titingin ka ng katawan ng ibang tao, ano bang nasa isip mo? Ano bang gusto nyo? Ano bang gusto natin? We have to respect. Walang pili, kahit padi, kahit obispo, kahit pope. Respect the body, your own body, ang ating sariling katawan, at ang katawan ng ibang tao. Because it is not yours. Remember, ang katawan natin ay galing sa Diyos. Respect the dwelling place of God. My dear friends, as we await the coming of Jesus, we have to prepare ourselves to be His worthy dwelling place,
through the sacrament of confession. Sa pamamagitan ng sakramento ng confession, and right now, ngayon, ngunyan, is the best moment to reconcile ourselves to God and to the church. Tatanggalin po natin yung lahat na nandyan sa puso natin, yung mga bagay-bagay na mabigat, na siguro many years, maraming taon na dinadala natin, mga kapatid. Tatanggalin natin. This is the best way to prepare ourselves for the coming of our Lord Jesus Christ. Worthy dwelling place. Matuwa ang Panginoong Diyos sa atin, mga kapatid. If we surrender ourselves to Him, Lord, I will surrender myself to you for this Christmas. Siguro isa sa mga promise natin sa Diyos, Lord, magbago na po ako. Yan, magandang promise yan kay Lord. Magbago na po ako. Hindi na po ako hahanap ng iba. Mamahalin ko yung asawa ko. Ganyan, no? Yung mga promises na katulad na ganyan. Talagang matuwa ang ating Panginoong Diyos. So sa ating pagpatuloy ng ating mahal na, banal na Santa Misa, hihingiin po natin ang grasya kay Ina. Mama Mary, help me to prepare myself the coming of baby Jesus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Aking bugtong na kaburangan Pinahuli ka, Espiritu Santo ng Laki Birhen Maria ang panahon ni Poncio Pilato sa mga
Ngunyan na huring Domingo kan Adviento, idulot niya to sa amaan sa tuyang mga pangangaipo, mamibi kita sa iya na siring ki Santa Maria, makasabi man kita, mautob sako susog sa saimong tataramo. Ang simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga namamayo kan simbahan, makaarog ki Santa Maria sa tuyang ina, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing siring ki Santa Maria, an sa tuyang simbag sa kabutan kan Diyos, danay na magin iyo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing mantang nagdadangadang na ang Pasko kan pagkamundag, ang sa tuyang komunidad maging bukas ang puso, asin andam sa pag-ako ki Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga maedad na, mga nagmumundo, asin mga naghihelang, makaarog ki Santa Maria sa pagpasan kan mga krus sa saindang buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadan, makamate kan kaugmahan sa pagsabat ki Kristo sa langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. O Diyos, samuyang Ama, sa panahon nin Adviento, tano sa andalan para samo sa pag-andam niya mo na masabatan ka sa Pasko nin pagkamundag kan sa imong aki. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi kamo mga tugang tanganing an sako asin an sa indong atang maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ang mga atang sa ibabaw kan sa imong altar pabanalon lugod kaining espiritu na sa kabagsikan niya nagpanukan pupunan ni Santa Maria, Holy ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan. Sain magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, Holy ki Kristo na samong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na propeta, dinara sa pupunan kan inang birhen, sa dai masabing pagkamuot. Ipinahayag ni Juan ang sa iyang pag-abot, asin itinukdo kan siya yauna. Ipinapasabong niya samo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag, tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kaiba kan mga anghel asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit nun na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para samo maginhawak asin dugo kan samong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, nagpasaluib sagkod sa pasyon. Nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini. Asin tinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini. Taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya manin kalits, asin giraray pagpasalamat sa imo,
tinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini. Taini an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, na papabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan. Kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdoma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kaibakan sa mong Papa si Francisco. Asin kan sa mong obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giromdoma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakan Diyos. Sa sayang esposo San Jose, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaito pa nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong maging kaheras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ang buong
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamo an katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahera. Magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hare, paghilinga an samong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin naghahadi sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninungan. Peace, Peace be be with with you. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami, mantang nabasog kami sa kan panuga kandaing sagkod na pagtubos. Nakungurano naghaharani an aldaw kan nakakaligtas na fiesta. Siring man kaludok na nagtatalubo kami sa maninigong pagsilibrar kan misteryo kan pagkamundag kan sa imong aki. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamos, exules vili heaven, a te suspiramos, gementes et plentes, ac lacrimarum vale. Advocata nostra, nos tuos misericordes oculos, ad nos converte. Jesus, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. ora pro nobis sancta Dei genitrix, O dignificiamur promissionibus Christi. oremus omnipotens sempiterno Deus, qui gloriosi Virginis Matris Mariae, corpus sit anima mod dignum Filii Tui habitaculum, efficemeretur Spiritus Sancto cooperantri preparasti, daut cuius commemoratione letemur,
eius pia intercessione abistantibus malis ita morte perpetua liberemur, per iendum Christum Dominum nostrum. Matukaw po. Mga anunsyo, enot, magkakaigwa po kita in second collection. Ang kantidad na sa tong itatao tabang para sa mga proyekto kan parokya. Nagaandam po kita sa okasyon kan pagselebrar kan centennial coronation ni Ina, Our Lady of Peña Francia, sa maabot na taon 2024. Dakulang kantidad ang kaipuhan sa pag-ayos kan mga pasilidades na dapat niyatong ihanda bago mag-abot ang fiesta. Mahihiling niyato sa TV screen ang presenting kondisyon asin ang mga plano na gusto niyatong gibuhon. Financial report. Collections for the week from December 11 to 17, 2023. Cash receipts. Daily collections, 22,838 pesos. Simbang Gabi and Aguinaldo collections, 46,082 pesos. Sunday collections, 27,650 pesos. Second collection for parish renovation, 20,519 pesos. Collection boxes, 8,661 pesos. Total collections for the week, 125,750 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Nida Oropesa and family, Dakudaw Bike Shop, Angelina Felizmeño, Malin Aman, Abina family, Hilda B. Pasqua and family, Ablay family, Divine Mercy Apostolate, Lala Lorena, Francis R.V. Labay, Wool Street, Estrella Revilla, Mercy del Rosario, Jerwin Sheena and Mercy Malapitan, Engineer Stephen Balang and family, Salvacion Simeon Asada and family, Carmencita Singson, 2 anonymous donors, and Jing and Ruben Lee and family. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Pirmado, Reverendo Padre Felipe B. Colvera III. Pasasalamat. Sa ngaran po kan satuyang kura paroko, asin kan Parish Pastoral Council, buot ko pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar ngunyan sa ikasyam na aldaw kan satong misa di Aguinaldo. Salamat man sa gabos na mga donantes, asin sa gabos na ministro na nagtao kan sa indang serbisyo. Ang satuyang Peña Francia Choir, sa saindang pag-awit kan liturhiya, upakan po niya to sinda. Pasasalamat man sa pamilya ni Miss Rosel Barsaga sa pagsulo kan kandila sa ultimong aldaw kan satuyang misa di Aguinaldo. Asin orog sa gabos kay Reverendo Padre Zeno Sparks, ang satuyang celebrante mayor, asin predikador. Matindog na po kita para sa huring bendisyon.
Before the final blessing, gusto ko pong i-greet kayo. Advance Merry Christmas po sa inyong lahat. Merry Christmas, Man Father. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan manlugod kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.